حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي علمنا القرآن. الحمد لله الذي جعلنا من أمة خير الأنام. الحمد لله على الصحة والعافية. الحمد لله على جميع النعم الظاهرة والباطنة، السابقة واللاحقة، الدنيوية والأخروية. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وعلى الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا حبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة، أدى الأمانة، ونصح الأمة، وكشف الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وأنعم وترحم وتحنن على النور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Hadirin jamaah salat Jumat yang sama-sama dirahmati dan Allah Subhanahu wa taala. Hari kembali kita sama-sama tingkatkan takwa kita kepada Allah Jalla Jalaluhu wa azamat haibatuhu dengan menjalankan segala bentuk perintah-perintahnya dan menjauhi segala bentuk larangan-larangannya, disertai keyakinan yang sempurna di dalam hati kita bahwa di saat kita taat kepada Allah, tunduk kepada Allah, di sana tersimpan keridhaannya, kecintaannya yang pasti dan pasti akan mendatangkan keselamatan, kebahagiaan, ketenangan di dunia yang sesaat, terlebih di akhirat kelak yang kekal abadi selama-lamanya. Kemudian kita tinggalkan segala bentuk kemaksiatan kepada Allah, besar kecilnya, nampak tidak nampaknya, baik yang hubungan dengan Allah langsung atau dengan sesama kita, hablum minan nas. Disertai keyakinan yang sempurna pula bahwa di saat kita berani maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, tinggalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, tersimpan di sana ketidakridhaannya, kemarahannya, kemurkaannya yang pasti dan pasti akan mendatangkan kesengsaraan, kehinaan, ketidaktenangan di dalam kehidupan kita di dunia yang 60-70 tahun, terlebih kelak di akhirat yang kekal abadi selama-lamanya. Jamaah salat Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tanpa terasa saat ini dan detik ini kita sama-sama masih diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali berjumpa dengan bulan yang sangat-sangat mulia, bulan yang sangat-sangat dicintai oleh Allah dan orang-orang
yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu bulan Rajab. Dalam Al-Qur'an yang sering disampaikan oleh para guru-guru kita, para ulama kita, dalam surah Taubah Allah sebutkan, inna iddatash syuhuri indallah 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ini Allah memuliakan ini bulan. Dalam hadis juga Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, riwayat Bukhari Muslim muttafaq alaih, yang kurang lebih bunyinya, inna zaman qad istatara ka hayatihi yawma khalaqas samawati wal ardh as-sanatu minha arba'atun hurum thalathun mutawalliyat wa rajabun mudhar baina jumadai wa sya'ban. Maksud hadis yang sampaikan tadi, begitu juga ayat Al-Quran yang langsung Allah firmankan dalam kalamnya, ini adalah menunjukkan kemuliaan daripada bulan-bulan haram, termasuk bulan Rajab, karena dia termasuk dari bagian bulan haram. Maka harus kita paham, harus kita ngerti segala sesuatu yang dimuliakan oleh Allah langsung dan dimuliakan oleh nabinya, berarti itu bukan perkara biasa, perkara yang amat agung, yang amat besar, yang amat luar biasa. Karena Allah sendiri yang mengagungkan, memuliakannya, dan Rasulnya Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Nabi kita Mustafa Muhammad SAW mengagungkan dan memuliakannya. Maka tentunya kita sebagai hamba Allah dan umatnya yang mulia baginda Mustafa Muhammad SAW ikut juga memuliakannya. Maka hadirin Allah Subhanahu wa taala, para ulama menyebutkan apa yang perlu kita buat di bulan ini. Maka ulama mengarahkan minimal ada 4 tahapan hal yang perlu kita buat di bulan yang mulia ini. Yang pertama, al-iktsar min amali shalih. Perbanyak amal-amal soleh, amal kebaikan apapun bentuknya. Yang mau puasa silahkan puasa, yang mau sholawat silahkan sholawat, yang mau zikir silahkan zikir, yang mau baca Al-Quran, yang mau salat sunnah silahkan. Apapun jenis kebaikan perbanyak, karena ini bulan mulia. Dan ini yang disebut oleh para ulama juga syahrul isti'dad, bulan persiapan kita untuk menuju bulan agung, yaitu bulan Ramadan. Sudah selayaknya kalau seseorang atau satu kampung itu akan didatangi orang mulia, presiden atau ulama besar, maka tentunya akan dibutuhkan persiapan. Kadang seminggu bahkan sebulan sebelum itu sudah dipersiapkan, karena ada tamu agung yang akan datang. Begitu juga kita ini, sebentar lagi, sebulan 2 bulan lagi kita akan kedatangan tamu yang amat sangat mulia. Jika benar-benar kita layani dengan benar, dengan sempurna, maka tentu membawa keselamatan kepada diri kita di dunia atau di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Itu dah bulan Ramadan yang mulia. Maka hendaklah kita perbanyak apapun bentuknya, segala kebaikan perbanyak. Kemudian yang kedua apa? Wal ijtihadu fit tha'ah. Tidak hanya dikerjakan banyak-banyak, tapi sungguh-sungguh mengerjakan. Tidak lagi dikerjakan seperti bulan-bulan yang lalu, tetapi disungguhkan lagi, karena ini persiapan. Namanya persiapan butuh strong, butuh kekuatan, butuh kesungguhan. Sehingga apa? Nanti ketika Sya'ban sudah mulai terbiasa. Nanti ketika Ramadan sudah enak kita amal. Puasa sudah enak, tilawah sudah enak, sholat sunnah sudah terbiasa, sudah nikmat. Kenapa? Di bulan ini sudah dibiasa. Tapi kalau di bulan ini kita nggak pernah pedulikan, biasa-biasa saja, nanti di Sya'ban tambah tidak biasa. Masuk Ramadan jadi beban, puasa lagi, nggak makan lagi, sholat tarawih lagi, baca Al-Quran lagi. Sehingga apa? Yang justru Ramadan itu membawa keberkahan dalam diri kita, tapi menjadi beban buat kita. Kenapa? Tidak ada persiapan kita sebelumnya. Maka perlu kita siapkan, perbanyak amal soleh, kemudian sungguh-sungguh dalam mengerjakannya. Kemudian yang ketiga apa? Yang ketiga ulama katakan
yaitu al-mubadaratu ilaiha. Mubadarah ini apa? Jangan ditunda, segera buat amal soleh, sungguh-sungguh segera, jangan ditunda-tunda. Nanti sudah, besok sudah, jangan, mesti langsung dikerjakan. Urusan-urusan yang kaitan dengan Allah sekuat kita untuk kita utamakan, jangan dianaktirikan. Maka kenapa urusan-urusan dunia kita ini berantakan, buat ini nggak berhasil, buat itu susah, banyak masalah, karena urusan dengan pencipta, urusan itu kita keduakan. Sibuk ngurus benda-benda ini, sementara Allah yang ngatur itu kita lalaikan, kita duakan. Pantas jangan salahkan siapa-siapa, salahkan diri Anda sendiri, salahkan diri kita sendiri. Kenapa? Kita sibuk ngurus makhluk-makhluknya, ngurus aturan-aturannya, tapi lupa dengan pencipta makhluk, dan pencipta yang punya aturan itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bersegera, jangan ditunda, karena kematian juga kita tidak tahu. Bisa jadi habis Jumatan ini salah seorang dari kita bisa jadi diambil. Pada tadri nafsun madza tahsibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Enggak tahu kita. Maka jangan ditunda-tunda, apalagi kita akan memasuki bulan yang amat besar, berapa hari, berapa minggu, bulan lagi. Kemudian yang terakhir, apa yang perlu kita persiapkan kata para ulama? Wal muwadhabatu 'alaiha, istiqomahkan. Setelah diperbanyak, sungguh-sungguh apapun itu jenis amalnya yang berupa kebaikan, kemudian jangan ditunda-tunda, segera. Kemudian terakhir, istiqomahkan. Jangan lebang lepas, jangan angan-angan taimah bahasa gitu. Diistiqomahkan. Susah Ustaz, doa caranya minta kepada Allah Subhanahu. Memang kita nggak mampu. Kalau kita andalkan diri kita, andalkan kekuatan kita, sekuat apa kita? Tetapi tatkala kita sandarkan, minta mohon kepada Allah untuk bantu kita untuk istiqomah dalam kebaikan, Allah akan bantu. Nabi SAW ajarkan, beliau walaupun sempurna makhluk Allah, pemimpin para nabi, beliau tidak pernah mengandalkan kekuatan diri beliau dalam ibadah. Beliau sering berdoa, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantu aku, kata Nabi. Tak diandalkan kekuatannya, bantu aku ya Allah. Enggak akan mampu tanpa Engkau ya Allah, untuk ingat kepadamu, untuk zikir kepadamu, dan untuk beramal soleh yang baik kepadamu. Makanya doa minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya Allah beri kita istiqomah untuk mengamalkan. Kenapa? Kata ulama, litakuna dzalika da'iyan li fi'li thawah fi baqiyatis syuhur. Maksudnya apa istiqomahkan? Supaya nanti ini menjadi pendorong, pemicu kita untuk apa? Litakuna dzalika da'iyan li fi'li thawah, sebagai dorongan kita untuk melakukan taat fi baqiyatis syuhur, di bulan-bulan selanjutnya. Kalau sudah di Rajab ini kita amal banyak, sungguh-sungguh, kemudian tepat waktu, istiqomah, nanti di bulan-bulan selanjutnya Pak, insya Allah akan mudah dan terasa nikmat. Itu yang perlu kita perbuat. Apapun bentuk amal, mau puasa, mau apa saja silahkan, tapi terapkan 4 perkara tersebut. Kemudian yang terakhir, apa yang perlu kita persiapkan di bulan yang mulia ini, bulan haram yang mulia, bulan Rajab ini, yang dianjurkan oleh Allah dan Rasulnya, jangan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dalam ayat akhir yang baca tadi, fala tadlimu fihinna anfusakum, jangan kamu zalimi diri kamu, jangan sentuh maksiat di bulan tersebut. Ini bulan mulia, dimuliakan Allah dan Rasulnya. Kok kita tidak hormati, kita rusak kehormatannya, tentu Allah akan marah kepada kita. Ibarat merusak, merobek sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang Arab jahiliyah dulu saja, sebelum datang Islam, mereka kalau masuk di bulan mulia seperti ini nggak berani berperang, stop diri mereka, kurung diri mereka di rumah mereka. Maka disebut Syahrul Aqsam, bulan buta tuli. Rajab ini maksudnya apa? Nggak berani ngomong yang tidak-tidak, nggak berani lihat yang tidak-tidak, pokoknya ngerem di rumahnya, karena tahu kemuliaan ini. Allah marah kalau dirusak kehormatan. Maka Allah sebutkan, fala tadlimu fihinna anfusakum, jangan kamu zalimi dirimu. Entah dirimu kamu letakkan dirimu dalam maksiat, kelalaian, atau kamu zalimi orang lain, rusak kehormatannya, benci dengannya tanpa sebab.
kau pukul dia, kau ambil hartanya, kau ambil haknya, itu termasuk zalim. Jangan sentuh itu di bulan yang mulia ini, maka dosanya amat besar. Kita lakukan sholat, satu sholat di Mekah itu dilipat gandakan 100.000 pahalanya, di Madinah 1.000 pahalanya. Di masjid ini kita buat taat, besar pahalanya. Begitu juga maksiat kita buat di Mekah, begitu juga dilipatkan gandanya oleh Allah dosanya. Kita maksiat di masjid dengan maksiat di pinggir jalan itu jauh lebih besar, karena ini tempat yang dimuliakan oleh Allah. Begitu juga tatkala kita berani maksiat, tak bisa jaga hati kita, tak bisa jaga mata penglihatan, jawarih kita, terus saja disatukan dalam maksiat, tentu dosanya amat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Qatadah radhiyallahu taala beliau mengatakan, inna zulma fi ashhuril hurum, sesungguhnya perbuatan zalim di bulan-bulan haram yang dimuliakan Allah yang 4 tersebut, a'zamu jurman wa khati'atan, sungguh sangat besar-besar dosa dan kesalahan. Kita buat dosa kezaliman di bulan yang dimuliakan oleh Allah, sungguh sangat besar dosa dan kesalahannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa in kana zulma fi kulli halin 'azim, walaupun sebenarnya zalim itu di kapan saja, di tempat mana saja, di bulan apa saja, tetap tidak boleh, tetap berdosa. Tetapi jika itu kita lakukan di bulan yang dimuliakan oleh Allah, tentu dosanya amat sangat besar. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepahaman kepada kita atas nasihat singkat khutbah yang khutib sampaikan. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Kemudian dimaafkan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hati kita, di dalam hati salat kita, untuk mohon kepada Allah seperti Nabi SAW mengajarkan. Walaupun riwayatnya lemah, tapi ini banyak disampaikan oleh para ulama kita. Nabi sering bersabda, berdoa kepada Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Selalu doa minta kepada Allah supaya Allah pertemukan kita dengan bulan Ramadan yang amat berkah. Ja'alanallahu wa iyyakum minal faizin al-aminin. وأدخلنا وإياكم في زمرة المتقين المؤمنين الموقنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا المصطفى ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا حبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعنهم وارحم وتحنن على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد المفتاح باب رحمة الله عجل ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أما بعد. فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أنكم قادمون إلى الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأنيبوا إلى ربكم واسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد قال في كتابه الكريم، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد، ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وارحمنا معهم في عفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك أنت السميع القريب مجيب الدعوات.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر الإخوان المستضعفين والمظلومين والمضطهدين في كل مكان، وخصوصا في غزة والسودان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا قريبا مبينا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم ألف بين قلوبهم، أصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، أخرجهم من الظلمات إلى النور. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان السلامة والعافية والبركة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أولى وأتم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استقيموا واعتدلوا ورسولوا ولا تختلفوا رسولا وتنسوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. كثير كبير. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Insyaallah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW akan kita laksanakan pada malam Jumat tanggal 16 Januari 2026 hari Kamis malam Jumat. Insyaallah untuk penyelenggaraan acara ini perlu disampaikan kepada ibu-ibu yang di rumah untuk kita sama-sama ikhlas, kita minta bulan Ramadan sama-sama 1 bulan insyaallah, dan kemudian demi lancarnya acara ini kami mohon kepada seluruh kita, khusus jemaah masyarakat Dusun Pembaru untuk kita sama-sama hadir pada malam Jumat nanti atau dari 1 minggu lagi 1 minggu yang akan datang insyaallah. Mungkin bisa dari dapat kami sampaikan bila berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام منك السلام، حين ربنا بالسلام، أدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله نعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، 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 إلا الله، إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عدد خلقه رضا نفسه زنة عرشه ومداد كلماته في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل على محمد سيد الأولين والآخرين. سلم رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللهم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين، رحم الضعفاء والفقراء واليتامى والمساكين يا أرحم الراحمين. نسألك لنا يا الله ولأهلنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولتلاميذنا ولتلميذاتنا ولمن له حق علينا وجميع جامعتنا وجميع المسلمين إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا متقبلا، حلما نافعا ورزقا حلالا واسعا مباركا وذرية طيبة ولسانا ذاكرا قلبا خاشعا وشفاء من كل نداء. اجعلنا جميعا وإياهم من عبادك الصالحين أوليائك المقربين علمائك العاملين. جعلنا وإياهم هادين المهديين ولا تجعلنا وإياهم ضالين ولا المضلين. أخرجنا وإياهم من الظلمات إلى النور، جنبنا وإياهم من المعاصي والفتن
ما ظهر منها وما بطن. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بسر الفاتحة. بسم الله. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل اللهم صل على سيدنا